жah! angelo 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 ahahahahah mamma a ruba la 1 guarda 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 scendere ... mamma sbaccati e mo vedi che non succede ora mo vedi che io mi perdo qualsiasi cosa succede Ieiii Oh no Ok Finita? Così? Minchia è finita già? Andiamo a vedere Già è arrivata Minchia Sturdo Ma andava bene pure il verde Uh vulcano Minchia oh ecco il fumo che ha aumentato Ecco Oh madonna Il fumo del vulcano è aumentato